nung khorok ti sawui no khasa naisai naidi omorong no sabo sanam khana bo ole khabaya athukri rong no bumung khui ringo nung sawi manya de nung khanaya khode subrayung angkha molbrum tongnai sakaitor bono bebang no sanamo bini simung busak khe kabang abo khorok saphano wan sugui manya haken nung o kaitor no tamo bai sunai bo takjang matai haiba bo angnai kaitor ahai hni sawo sukno hake ani asuk thayung o hawke ani yakung bok sajaknai nangani bagai bubo hainok tangnai bubo tuinoga ang tongnai omorok noba ang swnamjadiba kaitor se o hayung bai nok hayung no te aroni asung ni mani rong no swnamnai sa subrayung kaitor boro rok bai swnamjak nok thar hanma rogo tongya bo boro rok bai naikolui monjagui tonjangna nangya bini mungsani phanu bial bo angya bo bai thangse boro rong no langma rogoi borong ni nangma rong no rogoi tongo abuni bagui no kaitor no rangchak ru phairok bai holong rok eba buphang rok bai naithoke swnamna tangna korong rok swnamma hai hnei mansuk thai koroi